Оңтүстік Қазақстан облысында өңір экономикасын еселеп, бизнес биігін бағындырған үздік кәсіпкерлер марапатталды. Мемлекеттік маңызы бар бағдарламаларды жүзеге асыра отырып, ел дамуына сүбелі үлес қосқан азаматтар бүгін 13 номинация бойынша үздік деп танылды. Құрметке бөленгендер қатарында үздік жұмыс беруші, үздік тауар өндіруші мен үздік инвесторлар бар. Сондай-ақ үздік жас кәсіпкер, үздік кәсіпкер әйел номинациялары бойынша да жеңімпаздар анықталды. Бұл марапат еңбектің еленуі, маңдай тердің өтеуі дейді кәсіпкерлер. Осылайша кәсібін дөңгелеткендер тынымсыз еңбекпен халықтың өмір сүру сапасын жақсартпақшы. Осы ауыл шаруашылығы саласында Қазақстан елімізге үлкен бір үлесімізді қоссақ деген ниетіміз бар. Құдай өшкір сол ниеттерімізге жетіп жатырмыз бүгін. Келешекте үлкен жетістіктерге жетсек дейміз.